I te praire te tuarua o Noema I tū tētahi hui ki Hinerupe Marae, mo te whakariterite rautaki e pāna ki te Myrtle Rust. Ko te whainga matua o tēnei hui, he mea tū honohono I ngā tāngata o te rohe o Matakaoa ki te rōpū o Plant and Food Research. He rōpū no te karauna, kua utu hia ki te rangahau I ngā āhuatanga o te Myrtle Rust me te tira whakamātaki. Me kore pea e tāia te whakariterite he mahere rangahau, mahere arotake, whakarite hoki I ētahi rawimi whakaako, me pēhia te aria I te horapa o te Myrtle Rust I roto I a tātou ngahere. Ko ngā tāngata I tāia atu ki te hui, ko ngā whanau o tērā takiwā, ko ngā tāngata nō rātou ake ngā whenua, I tāi hoki te kai hautu o te Runanganui o Ngati Porou, arā a Herewini te Koha, raua ko Rei Kohere, mema o te puari whakahaere o te Runanganui o Ngati Porou. I kitea tuatahitia te Myrtle Rust I tēnei rohe, I te tuatahi o ngā rā o apirira I whakatiri me te riu o Karakatuwhero. I haria ngā kaipūtai au I tāi atu ki te hui, ki te tirotiro ki te waha o Rerekohu. He māharahara nui tā ngā tāngata o tērā takiwā, me nā ka raru te tūtohu whenua rā I te Myrtle Rust. Hei tā ngā kaipūtai au, kua oti ke I a rātou te tirotiro, kei te mātakitaki, kei te arotake tonu rātou, hei te hune e tū mai nei ka puta mai tā rātou ripoata. Reria Dalton Riri, mo te reo irirangi o Ngati Porou.